Ti'n barod i gyfarfod barod. Alun Williams? Ti'n mynd i fod yn neis? Na. Dwi'n gwylio chdi. Alun Williams o Dre Rhyddlan, boi golygus, clyfar y glân yn cyflwyno stwns bodus a dwrn, adloniant pyr, byth yn fwrn. Ti'n dwi ti? Iawn, diolch, sut ydych chi? Croeso i hwb, buddy. Sorry. Diolch am y cyflwyniad. Neis iawn yna. Dim probs, dim probs. Rwan ta, oedd y ti, cyn i ni siarad am stwns, o'n i ddim yn gwybod bod ti'n arfer dysgu pobl sydd i ddreifio. Ie, wel, Driving instructor? na, o'n i ddim yn... Na, o'n i'n mynd driving instructor, ond nes i hyfforddi i fod yn driving instructor. A nes i methu prawf mwyn... A failed driving instructor. Oh, okay. Reit, Ond ges i cwbl o wersi lle oedden ni yn gyrru car ac yna rwy'n drws nesaf fi ac o'n i'n dysgu nhw. Ac oedd yn lot o hwyl. Ond nathon ni'n gwneud y ddau, ond o'n i'n siarad gormod efo nhw. So, look at that over there, yeah. Oh, what's the road? Oedd yn lot o hwyl. Now, as well as a failed driving instructor, Alan, you used to deliver bathrooms. Ie, ond pethau ddim cweith gweithio allan, achos o'n i'n mynd ar yr A55 a nes i anghofio cael drws cefn a dyma toilet a sink a bath yn syrthio allan. Ac nhw'n gofio cael A55 am 2 awr a hanner. Ond... O'n i ar y ffordd i West Bromwich yn y Midlands. Ond nath y toilet ddim cyrraedd, ar yr A55 rhywle wrth ymyl A dwi'n meddwl beth ddigwyddodd, achos ges i'r sac pan nes i nôl. Nawr, ti'n cyflwyno dda. O, diolch yn fawr. A ti? A diolch yn fawr, diolch yn fawr. A'r stwns. Stwns, fi wedi cael gwesti? Gwestannau? Dwi wedi bod yn Westai. Yn Westai. Do. Am stwns. Ar stwns. Ar stwns. Ie. A fi'n joio. Welis i Fi'n caru Matt stwns. ar stwns yn cael ei gynjo. Ie. A ti'n gwybod be, ar ôl i Matt gael ei gynjo, nath yr cyfarwyddwr ddweud, right, cut! Gathon ni pethna, a nath Matt cymryd i dop o'i ffwrch os oedd o'n lib, a ddol sy'n ti wedi gweld gwyneb ar merched. Be, yn hapus neu ddim yn hapus? Ar dynion. O, pawb yn... Really? O, buff, ie, chwarae teg. Oh, my buff! Diolch yn fawr. Ydy cyflwyno stwns yn llawer o hwyl? Ydy. O, mae rai fi ddeud ydy. Ydy, mae'n lot fawr o hwyl. Dio ddim yn... Sacked again. That's another job gone. Shucks. Dio ddim yn waith caled o gwbl. Pan ti'n gyndio pobl, fel ti a celebs eraill... Just bleser, really? Ie, mae'n bleser, yndi. A ti'n mwynhau... Yr unig peth anodd ydy gofio codi'n gynnar yn y bore. Hwna ydy'r unig peth anodd. Da ni'n codi 6 o gloch yn y bore. Ond, ti'n cyflwyno stwffio hefyd, a ti'n wedi dod o'r Japan? Bod i Japan. I Japan hefyd. Japan! Treglo, Japan. Ti'n joio hwnna? Oedd y bwyd idd yn odd iawn yna, i fod yn honest. Be oedd y peth gweitha worst i ti fyta? Y peth gweitha yn Japan oedd bita ceffil amrwd. Amrwd? Yeah. Wow. Ro. A ti'n ffysi gyda bwyd hefyd? Ffysi iawn yn Wyt ti? Dwi ddim yn hoffi dim byd coch gwyrdd na melyn. Wow. Whoa. Yeah. Are you 4 years old? No. 34 years old. Be? Ti ddim yn licio bwyd i'r coch? Y lliw sydd yn neud i ti fynd? Sos coch? Ond dwi yn hoffi sos coch. Mae yna eithriad. Dwi yn hoffi brocoli a dwi yn hoffi sos coch. Na, dwi'n hoffi peas. Bwyd y diafol. Bresych? Na, No, cabbage. Well, you're perfect then for the stuff, isn't it? Ydy? Wel, ie. Bob tro ni'n troi stwffio mlaen, oedd ti'n... Dwi'n gwybod. Fedra i ddim deud oedd o'n bleser i weithio ar y rhaglen, ond oedd o'n talu'r bills. No, ni'n gweld trydar ti, a ti'n edrych ymlaen quiz bach. Dwi yn, ydw. Na. Ar record, mae Alun wedi deud bod y quiz mor hawdd. So easy. Wel, oedd hi'n Bryn Williams yn hawdd. Nath chi ofyn rhywbeth iddo fo fel... Nath Bryn just wneud yn dda, dwi'n meddwl. Ti'n meddwl? Ie, dwi'n meddwl. Mae Stephen Parry yn top. Yndi, mae'n top. Dau, Stephen. So, bore yma ar y trydar, nath Alun hashtagio quiz. Hashtagio, hefyd? Bring it on. Oh, bring it on. Tagio hash. Bring it on, King Kong. Dwi yn barod yn dwi. OK. Gafi just streulio, dwi. Come on, OK. Focus, dan. Pwysa. 1, 2, 3, economy off. Difficult. Anodd. Complain. Cwyno. League. League? Yeah. Cyngrair. Thunder.
Taranau. Support. Chwaraeon. Stapler. Styfflwr. Shell suit. Plis gwisg. Museum. Amgueddfa. Broadcast. Cyflwyno. Headphones. Pas. Highlight. Uchafbwynt. Adults. Oedolion. O, da right. iawn, wy'n licio hwn. Ed. Sut nath o? Yeah. Da iawn, Al. 9 pwynt. Eistedd gyffyrddus efo danglin. O, naw. Nawr. Ddim yn ddrwg o gwbl, rhyw fath o damglin. Wel. Ond o leia nes i gyda Bryn Williams, dwi'n hapus am hwnna. Ti'n iawn. Ie, achos dych chi kind of o'r un ardal yn da. O'n i'r un ysgol. Oeddech chi? Fi nath ddysgu coginio ddo. Really? Tim all he knows about coginio. Alun, ydy stunsio pobl yn hwyl? Wel, stwnsio ti yn hwyl. Lot o hwyl. Okay. Pwy ti di fwynhau stwnsio fwyaf? Yeah. Matt. Ie. A Miss Cymru. O, do? Do. Mae stwnsio yn gallu golygu, fel, yn amlwg, to be gunged. Neu hefyd, wyt ti'n gwybod, ti'n gallu stwnsio tatws? Tatws. Mashed. Tatws, yeah. Mashed potatoes. Mashed potatoes. Tatws. Yeah. Neu, My favourite food. Mae'n neis ydi. Yeah, comfort food. Sos coch. Sos coch. Menyn. Mint sos. Mint sos. Gwyrdd. Joio. Gwyrdd. Gwyrdd. Dim yn gwyrdd. Dim yn gwyrdd. Felly, ein gair yr wythnos yma ydy stwnsio. Neu yn y gorllewin, neu yn y de, yn aml, bwtso. Bwtso! Oh, bwtso! Tatws di bwtso. Bwtso is mashed. Bwtso, ie. I prefer bwtso. Ie? Yn y de. Bwtso. Da iawn. Neu stwnsio. Iawn. Okay. Ed. Stwnsio. Bwtso. Stip, stwnsio tatws efo moron, stwnsio swedge a mae tewion, ond y stwnsio gora yn y byd yw pan fod dal yn cael cwstad ar ei hyd. Hey, good, cwstad. Dwi'n hoffi cwstad. Cwstad. Wyt ti? Mae'n felyn. Oh, you like Mae'n it? iawn. Ond diolch yn felyn iawn ydi, mae'n fwy gwyn melyn. Shades o felyn. Ie. Wel, diolch i ti, Alun. Gobeithio i chi. chi diwm o'r sac am dipyn bach. Ie, croesi bysau. Cross y bysau. Croesi bysau. Reit, mae'n amser i ni gael egwyl fach rwan. Ewch i wneud paned bach o de, ynddo? Yeah, when you're making a paned, a cup of tea, when I translate that for everybody at home, tweet us at Hub TV and get involved. We want to know what you think. See you in 5. Helo. Hello.